Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bála hotá hoiyé, zibá Jaber. Jaber ne naki Jaber hone hobo? Allaye de asé de duniyar mazé imtihanolla de ettebarolla buli. Allaye ducmon ókkolor átor mazé kessú suzuk diyóre raké, kessú niyamot ókkol de, baade duniyar estemal goríballa suzuk ókkol taráre gorí de. Antóle tuáñra só, héndilla de asé de. Ibrahim salam lóti loiyóre, elem, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto, yiánottu mazottu ziín góthona goitté, beggílin de asé de niyamot, kuwot, tagot, elom, beggílin diyé de hókumot, beggílin opozit, Allaré no mane de, Allar kitab no mane de, nobir etaat no mane de, héndilla maincór átor mazé diyé. Allaye yían de de kiyólla yían buzá foribó. Kuran hoó de íba iín cáigor, tina cáigor. Allaye de de kiyólla, Allaye de asé taré suzuk de de, Allar uzu firi aibólla, ar Allar muúntu zaiyóre, híte honó ekkán obizuk di no faribólla. Añí goribi hálotor mazé accílam, elóm sára accílam, añáttu tagot no accíl, añáttu hókumot no accíl, añí honikóre hókum gorí no fari, endilla ekkán obizuk di no faribólla buli beggún di raké. Haré, ziín manúic Allah no mane de, Allar nobir etaat no sole de, Allar dinore biccác no gore de, hítarare. Kiyólla Allaye hítare sokto gorí sáza dibálla. E mazé hále ziín accíl, añárar nobi aiyér de ottór mazé, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiyér de ottór mazé, híba bicí goribir hálotottú aiccé. Toi híbar ziín, híba zeéñtte zobinor mazé Allarottú dibaráiye hottór mazé beggúlun hókumot óite, tagot óite, fucá óite, dóni óite, pawar óite beggúlun de asé de uitarar átot, binno zatir átot. Allaye híntu Wadduhár mazé hoói diyé Allaye, Allar nobiré. Te Allaye híntu de asé de keéngorí tuillé só. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore keéngoríyore tuli aní hondilla pawar ul goijjé. Toi zibá Jaber hoór, híte de asé de decóttu di tabbe goijjé to, te hítattu fucá horí asé, híte aiyóre eçé geramot aiyóre geramor maiya uggúa bec gorí fucá diyóre biya goijjé, ocubida nai, gorók, somosya nai. Montor kamiyab óibo de honnúa, honnúa óibo de Abu Ammar Jununi. Óde kamiyab óibo de Abu Ammar Jununi. Te baade añár bái ekkán military hotá giya goijjó. Military de asé de, military de asé de, RSU de asé de, military mazé fuain di buli hoiyé. Baade military mazé fuain dibar agottú de asé de RSU wada goríyore átiyar loi aiccé, lasottú háli fuain diyé. Iín de Allar icca. Allaye gorí aner de kiyá? Abu Ammar loi ar ziíne mukabela goríbo, hítarar cóktire Abu Ammar furafuri báñgibo de noó. Hítarar cóktire báñgon nan óiye de Allah. Tarár kuwótore báñgon nan óiye de Allah. Ze cóktire añára amire muhtaromottú báñgite hoó bosór lagi zaiboi. Hé cóktire Allaye keéngorí de asé de bosóror bútore gúraiyóre ende keéngorí báñgi dilo soó sai. RSU cókti RSU-ttú tob ói giyói, ARU cókti ARU-ttú tob ói giyói, baade Islamor cókti, Islami Mahazor cókti, ar hotá yíanoré loiyóre estemal no óiba. Iín óiye de, só zar zar bó tar tar cóktire Allaye keéngoríyore hótom gorí der. Zodi se cókti hín loi mukabela gorá foitto buli, direct ARSA supporter ki hoito hoór né? Amire muhtaramore hondilla mocuwara dito hoór né? Amir sáb, tuñí keéngorí edún iín cókti loi ar mukabela goríba? Amerikar mazé asé de héndilla ATM de tuáñttú laibo, e cókti hín loi keéngorí mukabela goríba? Allar kosóm héndilla mocuwara dito ya. Tuñí ere mukabela gorí no faribá, tuñí fissá aijjó keén goitto. Montor Allaye insánor cóktire Jabed hoódde hítare yó toba goríbo, military yó toba ói zaiboi, Héçe bútore kelar dhemor dóilla goríyore tulíbo de íba óiye de Abu Ammar Jununi, Háfez Atullah sáb. Háfezullah. Allaye háyat dam gorouk. Allaye Cék Burhán sábor háyat dam gorouk. Allaye Ustad Káled sábor háyat dam gorouk. Allaye zedún ádiyat dóijje de, añárar de asé de murti bani asé, taráre háyat dam gorouk. Zedún ahál dile Salvation Armyre sapotar gorér, Allaye beggúnore tarár háyat dam gorouk. Tarár zorurotore fura gorí douk. Tarár ferecanire dur gorí douk. Tarár hamanir mazé Allaye borhot douk. Tará ziyán hodom marer, híyan hodomore Allaye sabet kodom rakóuk. Taráre Allaye mustakbolor mazé foóñsai douk. Incáallah, honó cónda nai de dibo de yían. Tuáñra military dúha, Mogor dúha, inor dúha, in añárattú de asé de sob alosona goró, osubida nai. Montor añárar hamor mazé añára thiki táiggum, taráre gaçi guli no goijjum. Tará zodi se añárar báca loiyaré atikká zodi se añárar héçe aiyér dóile, añára íba kiyólla aiyér de yíanoré añárattú báfa foribó. RSO aiyók, ARU aiyók, Islami Mas aiyók, híte aiyér de kiyólla? Hítar honó sóduror bútore honó ar dóilla né. Hítar zehénor mazé honó ar dóilla né. Hítar zehén adde holofore añárattú mafi fara foribó. Í mafite ki loi? Kuran loiyaré mafa foribó. Kuranor mazé Allaye ki hoiyé de? E Kuranor báca loiyaré mafa foribó. Zodi se Kuranor báca loiyaré hítar mila loiyaré zodi no boner dóile, hítare añáráre de asé de, añárattú de asé de zubane ki gorá foribó? Milel fán gorí hítare hoóñre hañsé aníyore raká foribó. Rakí taré de asé de añára ducmoni no deháiyum. Taré foticód no deháiyum. Fotihínca no goijjum. Taré de asé de aste, añára de asé de, taré de asé de nirafotta zagar mazé rakíyum. Añárar ottó loiyaré baade to oneggán de asé bisaror mazé añtki zaibi. Añárattú gurúfor mazé gaçi guli gorí, eén gorí, oón gorí, honó faida no óibo. Allaye ziyán hoiyé, híyan goríyore ham, zendilla Abu Ammare goijjé, añára yíandilla gorí goríyum. Montor añárar bútore ektelaf no óo fán. Ektelaf gorér de hondine ziín RSO-r fúañti cámel asé. Age RSO-r mazé accíl. Ehón de asé de Bolazuri ARSA-r mazé héndilla gaar uore fattór zafai diyé fán gorí, héen gorí muhabbot gorédde kiyólla? Atikká keén hoó zani. Héen gorí gorédde. Montor bútottu munafiki gorér. Hás gorí aññí gurúfor mazé aññí lot fai. Baade ítara mazé mazé de asé de alok gorí gurúf banaiyóre añáre de asé de kúb faida deháiyóre de asé de endilla manúic laadde héen gorí loiza. Loizaiyóre baade añár loiyaré de asé de tará barabari cúru goré, laasóttu de asé añáre niyalai de. Añár hotár zuab di no fare. Bos, ektailla hoót táke de. Añáre munafek dhakók, fasek dhakók, zalem dhakók, ei añáttu hín kessú no aiyé. Aññí hoóidde añár hotágin behar hotá óile zuab do. Behazor hotá híyanor de asé sual goró. Añár hañsé sual goró. Aññí ki hoói? Aññí kiyólla hoiyí de, híyan tuáñrare zanai di, híyan no hoó. Te añára de asé de zar zar botete, incáallah, sabet kodom tákiyum, úñciyaror sáte ham goríyum. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. آخر دعوانا الحمد لله.